Кампут шӑрӑхпала аптранӑ, хашкать вӑл чӗлхине тӑсса. Ун пек ӗҫ тухать чух каманӑн, вӗрентӗм ӗнтӗ халь ӑса. Хӗле кӗрсессӗн шур юртан тӑватӑп эп хама валли ҫурта. Врачи пӑчӑ вӑхӑтра морожнӑй ҫисе выртатӑп. Шутлать вӑл кашни кун, сӑлтавӗ чӑн та пысӑк ун. Анчах та сивӗ хӗл хаяррӑн килсессӗнех мӑнтарӑн. Хӗссе лартать хӳрине, аса илет ҫу кунне. Ах, сивӗ-ҫке, ҫӑвар тухсан, ятарласа шӑмӑ пухсан, хӑвалари шыв пӳрт лартатӑп, вара хӗлле те ыр куратӑп. Ҫапла ҫул хыҫҫӑн ҫул иртет. Шутланӑ шут пӳрте.